Í næsta þætti Landans fyrir við í Slysavarnaskóla sjómanna. Munið alltaf með bátana, haldi ykkur hérna í línunni, ekki vera að synda í kringum bátinn. Við fjöllum ávexti og grænmeti. Það eru til 15.000 tegundir af eplum. Við fræðumst herta þorskhausa. Við fáum svolítið mikið af gestum og sem bara gaman að sýna hvað við erum að gera og nýta allan fisk. Suðvestan áttin og hún var agaleg hérna tímabili, sko. Og við hittum konu með kunnulega rödd. Veður horfir á landinu til miðnættis annað kvöld, Norðurland eystra og Austurland að glettingi. Þetta og meira til í Landanum á sunnudagskvöld. Landinn á sunnudögum hér á Rúfi.